Ahinkho hi achom lheh jeng ati. Ihet lou jeh uva kisei. Pathen in hichan hing dinga chu asem ahi. Eiho chun teh dam iti. Tia chu achom e ti thu bou in. Ahinkho chu dimsetna hi ngai ta. Ama hi achapa len pen chu Sehgomang ahi. Sehgomang jong hi eiho pao thudol a hi. Anu le apa hi Sehgomang hi amin manna kon. Min Sesel ahipoi. Min Sesel kiti hi ipute lang themkhat gamla jep lang koi. Ajeh chu numei hile, pasal hile, apeng masapen mina hi anu apa hi kikou jeng ahi. Hijeh chun amin khel a hichu kimang ahi, min manna kiti. Hiti chu ahin, amani min manna pa hi, eiho loi ho ahin, insung mite jong chu, tunia keiho insung mi. Hijeh hin, lhamonna thudol in, mihem in imacha akibol thei poi. Ilim ilai u, ikimuto uva, ikisuhal to hi, chikal uva hi imacha akibol. Hinla thi thudol a hi